Junta, building better Africa. Abonikali ndoto yowo sakudziwa boma mmene limayendera nkona amakhala munthu wansanje. Chifukwa chake ndikunena kuti osamatenga udani wa ena kukhala adani yako, osamatenga adani a ena kukhala adani yako. Kodi akanakhala kuti dani weniweni wa DPP akanakhala to Abonikalindo, chifukwa Abonikalindo anali MP wa DPP, ndi amene adaukira DPP. Ndikumanena kuti DPP imapha maalubino mpaka ananena kuti ndiyenda maliseche against DPP. Mujamapezeka kuti wamangidwa ku Baraka anali against DPP. Abonikalindo ndi amene anagwira ntchito ndi Saulo Chilima ku UTM, ndi amene amapanga limodzi kampeni ndi Honorable Chimwendo, iye director of youth ku UTM, ku MCP director of youth ya Chimwendo against DPP mpaka kuitulusa mboma. Nthawi imene amaitulusa mbomamo ndikuti ife tili ndi DPP yo tikunena kuti APM saliyeka. So lero laga mabwera nkumakanena kuti yayi musamatenge anthu anali against inuyo chani, ndikuti akuthawa chithunzi chake chomwe, akuthawa chithunzi chake chomwe, chifukwa iyeyo ndi amene samayenera kukhala pafupi ndi DPP, chifukwa ndi amene anapanga zoyipa kumapanga mpaka maadvert kuti ngati kuli boma ndi la UTM, ngati mukufuna fertilizer 4495 muzagula, amene adapweteka amalawi kupanga chiganizo cholakwika kuchosa DPP mboma analitu Abonikalindo. Andi munthawi ya MCP iyeyo amapezeka nawo misonkhano yoyitanisa boma ku Salima, ndikumalembesa ngati munthu ochokera ku Mulanje, ndikumalandira zimalawasi amakhala nawo. So lero zikumpweteka kuti ayayi mukutenga anthu kumapita ku Dodima ndikumagwira nawo ntchito. You think kuti munthu basi kupanga ma audio abodza basi ameneyo ndikuti walanda nawo boma, wagwira nawo ntchito. Anthu a DPP agwira ntchito pasi opanda even oloma audio akanapezeka zije zonena kuti a DPP akanawina, chifukwa iwowo anali ndi cholinga. Kunalitu anthu akuluakulu amene anamva kuwawa kunena kuti ife MCP akutiuza kunena kuti kuchipani cha MCP timabadwiramo, muchipani cha MCP sitimalowa. Amene adalephera kuchoka kuchipani cha DPP ndikalowa ku MCP kuti akagwire ntchito ndi boma la MCP, chifukwa choti kumakhala kuje kunena kuti ife boma la MCP, chipani cha MCP sitimalowa timabadwiramo. Anthu anaona kuti fine, sawa kuti amabadwiramo tiye tiasire, ndi ifeyo tichitane organize tokha they reorganized, ndikuyamba kukhala pamodzi, ndikuyamba kupanga ma strategy. MCP anapa kuchotsa onse a DPP mboma mujamo, kumachotsa kumaika kuti awa ni marabos, clearing the rubble. Anthu amene aja anakwiya mumtima ndikuona kutokeso tipange bwanji tiye titengeso chinthuchi. So it's not about kandi Abonikalindo kupanga maaudio, kandi Antanyiwa kupanga maaudio, kandi ndani kamutabakiri muluzi kamukuti andani, kulibe timangozinamiza ndi kufuna kwa anthu an individual amene ngolongati ena ife ngati an individual mwina kungosangalala ndikutenga kuponyerako kandi 100. Koma don't expect kuti when you are against the government, the next government yobwera ikukonda, chifukwa amadziwa kuti even the same people awawa ngati anachita against boma lijali, they can be against us as well. Nzotheka. So akamanena kuti yayi kodi anthu amene wawa atati atembenuze futi ndikuyamba kukuomberani mulimba boma limene lakhazikika, iwe ndi ukaganize kuti yayi titembenuza futi titembenuzaso limene lili. Tayeserani kupanga zimenezo Abonikalindo, tatenganani ndi gulu lanulo mupange boma la panokha, opposition ya panokha, mukhale against, tione ngati mungapange zimene mapanga zija zimene mampanga Dr. Lazarus Chakwera. Ngati Dr. Lazarus Chakwera amangokuyang'anirani, don't think kuti every president amene azibwera kutsogoloko azikuyang'anirani. Nzosatheka. Malamulo alipo kuti munthu amene wanyoza state president amayenera kumangidwa.
malamulo alipo. President is protected by the law. President has got immunity. So zimene amapanga JB zichakumatukwana Dr. Lazarus chakwera mpaka zamukabudula, and you expect kuti munthu ngati amene ujayo akakhale pafupi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Dignity yake ikhalapo zigwira zimenezo. Ndemulira ndithu mulira chifukwa wandale samafuna munthu amene ali oti omangonyoza anthu. Wandale amafuna munthu amene akugwira ntchito pa ground. Ati dziko lino la Malawi likufuna anthu amene amagwira ntchito pa ground. Sikuti munthu amene amangoyankhula ayi, koma munthu amene amatha kugwira ntchito pa ground. Achina Timothy Ntambo amagwira ntchito pa ground, amapezeka pa ground. Sikuti amangoyankhula maaudio ali kunja, ali ku South Africa, olo ndi kuvota komwe sadavote, and should come here kumanena Ntanyiwa anagwira ntchito. Ntanyiwa every day amanyoza anthu a DPP. Ntanyiwa anali against Dr. Jane Asa kunchewu kumanena kuti akumene kuja avoteredwe achimulirenji. Ntanyiwa anali against Chipungu. Ntanyiwa anali against so many people at DPP, and Ntanyiwa amachita support kwambiri Dr. Joyce Banda. Zimayi ameneyi gwira nayi ntchito, zimayi ameneyi gwira nayi ntchito, sanabwere direct kunena kuti voterani DPP. So mukamabwera nkumanena kuti ayi pali ena amene amangoyankha maaudio anzawo sangapange awo, tiyankha ndithu chifukwa chonati muli zopusa zimene zosakuyenerani nkuyankhula koma. Chifukwa kumaloza chala chimodzi kuti iwe ndiwe chitsiru, chala chimodzi zala zitatu zimakhala zikuloza iwe yomwini. Boni Kalindo ngati pali munthu amene mwasokoneza kwambiri DPP 2017 kugamula kuigumula DPP ndikumapita nayo ku UTM. Munali ino yachina Boni Kalindo ndikumamunyoza nkhani zonena kuti Peter Mutharika wakula achekuru zidayamba ndi inu ya Boni Kalindo kuma press conference ku Golden Peacock kumene ngumuya amasegula even verse. So anthu ngati lero lako amanena kuti nkhani za age limit kakuti APM wakula kaya chani zidayamba ndi inu ya Boni Kalindo. So musazisese ndikukhala ngati inuyo ohera ndikumakaona ngati azanu ndi oyipa. Ngati pabwera gap 2020 to 2025 pabwera gap imeneyi inabwera chifukwa cha inu. Inuyo pano Peter Mutharika akanakhala kumaliza term yake 2024 akanakhala kumaliza, then achina Chakwera kandani bweza kutenga 2024 kumapita. Koma inu simunalolere, munapezeka ziyazi ku UTM kukamuuza Chilima kuti Chilima basi pano patiye tikagwirizane ndi MCP, tiye tikapangiza MCP. So lero musamabwere ndikumazikweza yayi ndikumaziyeretsa. Hayi palibe amene anapanga mademo. Si ifeyo ngati ena ife sitinapange mademo kumpangira Professor Arthur Peter Mutharika. Ife ndamene tinali ndi Professor Arthur Peter Mutharika kumana kuti APM sali yekha. Nthawi imene mumatenga inuyo myala palilongwe kuma ndi APM kukazera ku bypass uku, ife tili nayi limodzi. Ine Bile Malata shop yanga inafuna kuotchedwa kumalangalanga, amachita kulemba kuti mukamapanga mademo kulilongwe kumbukirani shop ya Bile Malata, kuzuzu kumbukirani Julius Smith. 2019 mukwine na inuyo, 2020 mukwine na inuyo muli ku UTM mukupangira kampeni UTM. Lero mufuna muzikhala ngati anthu oyera. A DPP musamale mukugwira ntchito ndi anthu. Kodi ngati a DPP akugwira ntchito akhululukira inuyo amene munapezeka kuti mwapanga zoyipa zomuchosa APM mboma otenga 2019 ndi chimulirenji ndikukamuchotsa ndikupanga zizonera akakhale kumangocha. Akukhululukirani inuyo. Kuli bwanji anthu mwina amene amangoyankhula kapena amangopanga kani ma press conference, kuli bwanji anthu amenewo angalephera kukhululukira? Nde musamapezeke kuti mukutenga miyala kumagenda pa anthu ena, nde muzikakweza anthu amene ali ononga dziko lino. Aliyense amene amakhala against government ndi ononga. Activism simatanthauza kuti wewe ukhale wa opposition all the time. You are the overseer, munthu onena kuti ukuchita check cross, ukuchita balancing checking. No musati yankhulise so chibwedu mamva. Ukuli unikira boma lija kumali unikira mwene muli ngaendere kumali pasa ma solutions.
So inuyo mmanena kuti aya ifeyo timapita even achakwera ni makumana nawo ndi mafotokozera makumana nawo kufonyeza kuti mumafunira zabwino kuti Peter Mutharika asabwere pa mpandopo akhalebe chakwera. Lero wina aliyense adavomereza kuti president ndi Professor Arthur Peter Mutharika aliyense adavomereza andi sija chilendonso ngakhale ola chakwera kuti atimve nafe tikunena kuti president ndi Professor Arthur Peter Mutharika sakwiya nafe aziwa kuti that's the reality ifa enu akadavomereza. Ndiweyo ukakhale pano ukanene kuti ineyo Peter Mutharika ine Peter Mutharika ndi muzibwera muzinena ndi mwaona anthu aja akukula mtima sakufuna kuvomereza. Musamajere kunena mabodza. Ngati mufuna kudya aboni kalindo, ngati mufuna kudya zijani pogwira ntchito. Pogwira ntchito, kugwira ntchito kandi DPP yo kandi kugwira ntchito mbomamo ndi muzidya. Koma mukagwirisa ntchito mabodza kuti anthu anapanga audio akuti anamenya nkhondo zonse zimene amanena ntanyo zimakhala za mabodza zokha angobwera anene mabodza palibe pamene amabwera ndikumayitina kuti DPP izapanga chakuti kavotereni DPP kavotereni Professor Arthur Peter Mutharika amapita mbali anali against chakwera not like kuti ali ndi alternative yonena kuti ngati angachoke chakwera pabwere Peter Mutharika palibe pamene anabwera. So musabwere kuti anthu wina amangokhale akuyankha maudiro anzake cholinga choti tisakuyankheni tizikuyankhani ndithu ifetu mukayankhula zabwino timayamika mukakhala kuti simunayankhule zabwino timazuzula andi sitimatukwana sitimanyoza timangozuzula kuti zoyipazo zisakhalepo. Because even if you are talking about toll gate dziko lina lililonse maiko ambiri mpiri pa dziko lapasi toll gate alinawo ma toll gate ndipo kusiyana kwa mitengo kwa zochitika za zinthu ma cost a zinthu mitengo semakwera toll gate. Inu mtengo umene wa 2000 ukanakhala ulipo kale koma inuyo ndi amene mati sitsani mitengo kumapanga mademu anu opanda ntchito sitsani mtengo wako wa toll gate ukhale pa 500 ukhale pa 200 inuyo mungachite dictate. Do you know how much it takes kuchita construct toll gate ngati manager kuti ndalama zake zibwerere? Do you know how much it takes kuti toll gate ichidwe construct ndalama zake zituluke ndeziyambe kutulusa ndalama manager kuti ziyambe kupanga misewu? Do you know how much it takes? Andi panopa zinthu zakwera mitengo maintenance ya zinthu zakwera ndi mukanene kuti toll gate isakwere mtengo ndikazapanga mademo asakhala mademo anyo mademo ake mukapangira kuti inutu munatha nsuzi mudanena kale kuti Malawi somufera ndi mugamaganiza kuti anthu mwina amakhalabe ndi chidwi cha mademo. Tazingoyankhulani zomwezo za against anthu. Inuyo panopa mwangokhala against anthu. Ntchito yanu panopa ndi okhala against anthu and advice yanu aboma sangaitenge because siyo tukula ziko ndiyo ngomangobweresa maudani. Ngati mungafune kuti anthu azimangidwa ndizongobweresa udani. Inuyo ndikhoza kuchallenjani inuyo aboni kalindo anamiwa kaya mukuti Alaiton Mangochi kaya mukuti Ashumba kaya mukuti ndani simunamangidwe chifukwa chonena kuti mumamenyera ufulu a Malawi koma mamenyera mimba zanu mumatengeratu zanu kuti lerolo ndikayankhula chakuti lerolo ndifana ndikapange mademo anthu amatenga ndalama sikuti so matenga ndalama ku DPP kokha mumatenga ndalama ku UTM mumatenga ndalama ku UDF mumatenga ndalama ku Afford mumatenga ndalama cha maimbira siku limodzi maimbira mwina anthu 4 even if you timadziwa boni kalindo lero akakumana ndi akuti kenako mukapete mademo kumakazuza anaja ajina Gomezani kumpoto kumakango apasa umene kuja ku 200,000 azikawerenga press conference inu mutatenga ndalama mutasunga mwatagula cement ndikumapita nayo kusalima kumakamanga. So lero musaononge maina anzanu sindikunena bile enawa ndikunena bile banda osati bile enawa amapita kumakakhala nawo kudodima kukagawa chimanga kulikuni ndizolesedwa and ifeyo dinapita kumene adodima kwa magawa chimanga ndipo tinachita publicly tinauza anthu kuti chimanga chafika pa Central Region chafikapo so akulandira chimanga. Professor Arthur Peter Mutharika sakuyang'ana mbali akugawa kwina konse kumpoto kumwera ku Eastern Region pakati so chilipo andifetakekira umbonidi kuti pa chigawo cha pakati anthu alandiraso sana sankhe ndeno mukanene kuti palakwika chalakwika ni cha ine
I have so many friends in DPP than anywhere else. I have so many friends. I can interact with them. Pamaliro timakumana. Anthu a DPP apo, iwe apo kupatsana moni, palibe chovuta chiyonse. Koma inuyo mmatenga udani wa ena kumakhala mmutu mwanu. Inuto abonika lino ndi amene mudaononga DPP. Mudaiononga DPP kopya 2019-2020. Mudaiononga ndinuyo. Mumaipangira mademo. Mumapezeka zisotera kuti paka kumakalwa ku UTM ndi kumakanena kuti inuyo ndinu director of youth. Kumakatengana ndi achina atupere kumapita nawo ku SCB. Kumakapanga di campaign kumene kujako against DPP and the like. Simunabwere direct kunena kuti inuyo mwabwerera ku DPP. Mumati ndinu activist. Why mufuna kumainenera DPP? Mumadziwa ndrama kuboma mene zimatulukira kuti ndrama zituluke zimpase munthu kuboma. Azilemba kuti chani? Kuti akutenga ndrama kuti zikupita kwa ma activist, kuti agwira ntchito yanji, apereka ma services yanji. Ngati anthu akudandaula zokhuzana ndi zinthu zonena kuti munthu apanga bid wapeza contract, anthu ndikumayankhula, ndekuli bwanji kuti ndrama zingotuluka mboma muja kuti ati iyi ndikapasa Boni Kalinto, iyi ndikapasa Ntanyiwa, iyi ndikapasa Rayton Mangochi, iyi ndikapasa Shumba, iyi ati ndikapasa Pastor Kacheche. Pastor ngati sakulandira ku church kwake ndekuti ndikupusa kwa pastor. Chifukwa munthu amene ali mbusa weniweni amadalira pamalo pamene yakugwira ntchito. Chifukwa ni ntchito imene adakhumba. Koma ngati akusiya ntchito yake ndikapita pena, ndi azikaganiza kuti ndikapeza ndrama uku kuti nzikaoneka dolo ku church, wauponda amene. Mwauzenso kuti ati mwauponda inuyo ndi kuti simunakhumbe kukhala mbusa. Mwakhumba kukhala ma politicians. So ku politics kuli zinthu zitatu: kusauka, kulemera, kuphedwa, kumangidwa. So ngati inuyo munagwira ntchito ndipo zese mukuthandizidwa, expect kusauka. Ngati mukugwira ntchito, expect kulemera. Ngati mukuphonya malamulo, expect kumangidwa. Ngati simukuchita bwino zinthu zanu, expect kuphedwa. Ndi marizatsi akundale amene. So usamakhale pano ndoti muzibwera kuti anthu azidandaula. No. Ayi. Ati kubakira kwamenyera ufula anthu ena, inu mukudya kumbali. Munanyamuka ndikupita nokha kungola uko osatenga anthu ena. Ndi mufula muzikaoneka ngati ndinu abwino. Ayi ndithu mwasambira pa chithapwi sana ukuoneka. Club Junta, building better Africa.